Voilà, donc bienvenue à la troisième conférence concernant donc les visioconférences qui sont programmées aujourd'hui. Donc, et la deuxième conférence pour la licence biochimie. On va entamer maintenant l'évaluation de la première mémoire, les problèmes de la glande thyroïde. Donc, je vais partager l'écran. Donc, normalement, vous voyez maintenant votre mémoire. Ben Jaballah, Ben Atiyeh, Loulou, Selma, Sid Ahlam. Je ne sais pas si vous êtes en ligne, mais dans mon écran, vous n'êtes pas en ligne apparemment. Est-ce que vous m'écoutez? Ahmed, est-ce que vous m'écoutez? Atemnia, kif kif. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Oui. Donc, on va commencer par votre mémoire, ok? On commence par la mémoire de l'anémie. Madame, comme en ligne. Oui, monsieur. Est-ce que vous regardez le Est-ce que vous mémoire maintenant? regardez? Ahmed, est-ce que le mémoire a fait l'écran? Oui, monsieur. Oui, monsieur. Ah, ok, donc l'anémie. Donc on commence. Donc la page de garde. ما كانش عندي في ديابو ما خرجتش لي شكون عتبنيه؟ اي اي درك ما عندكش درك ايسي دو بارتاجي انت احمد ما عنده وي مسيو كم سي بون عتبنيه؟ نو عندك ان بروبليم عتبني ايسي دو فوار شوفي مكتوب بارتاجي ليكرون صحيح صحيح هاي تري بيان هاي لاباس هاي قوي نص اوكي دونك اون كونتينيو دونك لو ميموار دونك اون كومونس افيك لا باج غارد دونك لا باج غارد ريبون او نورم دو لا فاكولتي دو لا سان في دونك ميموار بريزونتي اون فيو دو لوبتونسيون دو ديبلوم دو ليسونس دونك لانيمي لا فيليير سيونس بيولوجيك تري بيان دونك لهنا برك سيونس بيولوجيك يا جماعه عملوها اون بلوريال سيونس بيولوجيك سي دور لو اس على فان بيولوجيك اس على فان اوكي علوم بيولوجيا مش علم البيولوجيا علوم البيولوجيا بسبيساليتي بيوشيمي دونك بريزونتي بار عتمني بن عبد الواحد ايدي في احمد فوالا دونك لاني 19 فوالا دونك فو افي كومونسي لو سومير دونك تري بيان دونك فو افي مي لا ليست دابريفياسيون لا ليست دي فيغور لا ليست دي تابلو ريزومي ابستراكت ملخص واضح سولون لي نورم دو سومير عندنا انتخودكسيون بعنا لو شابتر 1 لو سون اي لي ميكروبين فوالا دونك فو افي دونك كومونسي بار لي بار بيان سور لابيتا نتاع سات نتاع سات انومالي اللي هي لانيمي سي لو سون دونك ديفينيسيون هنا برك يفو ايفيتي لو فيد ما بين لو تيتر 1 اي لو تيتر 2 اضيفي دونك تمنيه دونك عندكم لو فيد لهنا نحيو لو فيد هذايا اوكي ونحيو وحطوا لي تيتر كل تحت بعضهم ما تعملوش لي ديكالاج اونت لو تيتر و لو سو تيتر دونك حطوا لي تيتر كل تحت بعضهم دونك دي 3 4 5 6 اوكي هذو كل تحطوا تحت بعضهم دونك شابتر 2 ديفينيسيون دو لانيمي ايفيتي واش مع ايفيتي لو فيد هذا نحيو لو فيد ما بين لو دو تيتر دونك صافي دونك باري سو لانيمي دو لو تراتمون دو لانيمي لهنا ما نقولوش لي كونساي نقولو لي ريكومونداسيون اوكي نقولو ريكومونداسيون توجيهات ولا نصائح دونك ولا ريكومونداسيون ولا توصيات فوالا دونك بعد كي عندنا كونكلوزيون كونكلوزيون يا احمد يا تامية نعملو لهم لو نيميرو تاع الشابيتر تاعهم ونعملو لهم لا باجيناسيون تاعهم كاين دونك هنا فو افي اوبليي لي ريفيرونس بيوغرافيك دونك ويبوغرافي اوكي نو ما نقولوش لي ريفيرونس نقولو ريفيرونس نحيو لي نحيو البرونو هذاك لا ليست دي ابريفياسيون دونك عامل دي ليست لهنا مش بار اوردر الفابيتيك اوكي لهنا لازم تحطها بارود الفابيتيك دونك عم نديو اد ان ار ان
هذه تجي هي الاولى 2 3 دي بي جي باك CO2 HB CO2 سبار بان باسكو نعرفوه كل CO2 دونك سي ني با لا بان دونك دو لو مونسيوني. ميكرومتر كيف كيف ما تحطوش ايفيتي دونك دو متر لي زابريفياسيون اللي هما نعرفوهم كل. L'oxygène, kif kif, n'arfou ou O2, donc il faut l'enlever directement. Est-ce que, donc, voilà. Donc, بالنسبة, pardon. La liste des figures, donc numéro, titre et la page, mlaha, bien faite. Donc, le tableau est aéré. Bien, la liste des tableaux, kif kif. دونك لهنا برك نحيو لي دو لي فيد ما بين لي تيتر 1 و تيتر 2 و تيتر 2 و 3. دونك اوكي اعدلوا لي لا ميزون باج تاع طابلو فقط. دونك بالك عندنا لو ريزومي دونك عملتو ريزومي. دونك لانيمي دو مالادي دونجوريوز اون ريزون دو سي غراف كونسيكونس على لا سونتي هيومين اي ال بو بارفو انتريني لا مور سولا اي دو ا دي كوز ا دي فاكتور سبيسيفيك. اوكي دونك لهنا لي مو كلي لانيمي لو فير نيموغلوبين نيوغلوبين روج enseignement sanglant. Ok. Donc en anglais, abstract. L'hnaya, je trouve l'abstract par fait. Anemia is a serious disease because it has serious consequences and effects on human health. Très bien. Donc, keywords. Donc, anemia, iron, hemoglobin, oxygen, red blood cells. Donc, ça m'a dit, je l'ai dit, l'arabie. اللي هي انسينيمون سانغرون. دونك انسينيمون سانغرون مش مكتوبة لهنا. اوكي مكتوبة لي سيلول روج. دونك يفو اجوتي لو سانكيام مو دابريفياسيون. الملخص دونك بالعربية فقر دم هو مرض خطير لما يسبب من أعواق وآثار وخيمة على صحة الإنسان وقد يؤدي في بعض الأحيان إلى الموت. اوكي لهنايا فقط تحطوا فقر دم الحديد الهيموجلوبين اكسجين كريات الدم الحمراء. دونك نحيو مالا هذيك اللي سونغرون نحيوها في الفرنسي. اوكي دونك هذه تنحى انسينيمون سونغرون. اوكي باش نبقاو نتبعوا نفس لي موكلي. اوكي دونك اون كونتينيو. دونك انتروداكسيون. Donc, introduction, donc les paragraphes sont justifiés. Vous avez parlé sur donc, une petite définition sur l'anémie et sur l'impact de l'anémie chez l'homme, les conséquences pardon, chez l'homme, donc la cause de cette anémie dans la conclusion. Donc, dans l'introduction, pardon. Dans le but de notre travail, donc, il faut éviter comme attention à jma pour les fautes de graphe. Un travail, donc, l'hnaya, n'hiu, l-e-a-d, un seul l, faha. Notre travail déduit le problème de l'anémie, détecter les causes biochimiques de cette maladie, leurs conséquences majeures et le traitement. Très bien. Hada, l'objectif taf. Donc, c'est pas la peine que vous. Tout d'abord, nous parlerons de fer et son rôle dans le corps humain, pour ensuite, on a détecté les causes de l'anémie. Non. Directement. Donc, le but de notre travail, donc, étudier le problème de l'anémie, des causes biochimiques de cette maladie et leurs conséquences majeures et les traitements. Fakat. Donc, c'est un paragraphe comme il n'a pas. Ok. Ok, واضح أحمد, واضح تمنية. Est-ce que c'est clair? Oui, monsieur. Ok. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Okay. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Donc, on continue. Donc, chapitre 1, le sang et l'hémoglobine. Donc, définition, vous avez mis donc la définition du sang. Il y a un petit paragraphe à côté, pardon, la figure à côté du paragraphe. Ce n'est pas un problème. Donc, bien. Donc, il y a حطيتيو لا ريفيرونس دو هادي دونك سي اون ريفيرونس دونك عملتيو لي ريفيرونس بار نيميروتاسيون. تري بيان دونك خليوها بار نيميروتاسيون ما تبدلوهاش.
هنا تابلو 1 واضح، سما مديو لي فرونت انيمي لي غروبيل روج تري بيان، لي بلاكيت لو بلازما ديفيرونت كومبوزيسيون دو سون ديفينيسيون اي لور دو ميكروبين واضح. مليحة مليحة، عجبتني الطريقة تاع تاع الميموار تاعكم، ما عملتوك شغلكم كوم دي بلونش، تدير لي تيتر مع لي باراغراف تاعهم وبعدهم اكوتي كاينه لي فيغور. تري بيان تري بيان. دونك لا كومبوزيسيون ستركتور دو لام، لو رول دو لوكسيجين، لو رول دو ليموغلوبين دو لو ترونسبور كازو. مليحة. دونك حافظتيو على ريفيرونس بار نيميروتاسيون، لي تيتر دونك لي باراغراف سون ريفيرونسي، ما شاء الله. نعم دونك ميتابوليزم دو فير، دونك لو رول دو فير دو لو ترونسبور دوكسيجين، دونك تري بيان. دونك هذا كل سي لي تيتر كلاسيك تاع الانيمي. دونك شي لونفون شي لا فام، نقولوا هنا شي لا فام، دونك نزيدو نكتبو لا فام شي لا فام. دونك هيموغلوبين انورمال كون دونك on a la structure d'hémoglobine normale et anormale, très bien. Voilà, donc chapitre 2, l'anémie. Donc chapitre 1, date ouverte à le sang, la composition du sang, les différentes structures normales et anormales dans les groupes rouges. Donc maintenant, très neuf la maladie, l'anémie. Donc là, c'est une maladie parmi les maladies du sang, l'anémie. Donc l'anémie, c'est une maladie qui se caractérise par une baisse anormale du taux de l'hémoglobine dans le sang. Voilà. Symptômes de l'anémie. Donc la fatigue. Donc les maux de tête. Apparemment, on a tous les deux. On a la fatigue, on a les maux de tête. Donc je connais maintenant la fatigue ou les maux de tête. Donc le diagnostic. Donc les causes de l'anémie. Très bien, donc maladie inflammatoire, les types de l'anémie. Donc, on a la même homogénéisation dans les références. La mise en page dans les paragraphes, les figures, sur le mécan. Tableau 2, kif kif. Tableau 2, on a barca fait tableau 2, on a la mise en page barca, parce qu'il y a le vide, on a yassel, ou ça grouche, oui, on a sur la hauteur. Voilà, la suite du tableau 2, très bien. هذه نفس هذه الملاحظة اللي قلتها قبل الكونفرنس اللي فاتت في الميموري، عدت قبلكم قلت لهم حطوا لا سويت. دونك سي بون، دونك نكتبوا لا سويت تابلو 2. شو نعملوا؟ نحيو لي بارونتيز ونكتبوا دو بوان. اوكي تمنية، دونك نحيو بارونتيز ونكتبوا لي دو بوان. دونك لا سويت دو تابلو 2. دونك فوالا، دونك فيك 6 15 تابلو 3. Donc, mieux. Donc, les conséquences sur l'anémie chez l'enfant, la détérioration de sa santé immunitaire, l'altération du développement cognitif, mortalité juvénile. Ok, là. Donc, puis chez la femme, l'effet de productivité, la grossesse et production de gestation, l'anémie, maladie des cardiovasculaires, donc, mortalité maternelle, traitement de l'anémie. Donc, c'est bon. Donc, les mieux. Le traitement, donc bien mentionné. L'année faqat fait les conseils, mais je les conseils. Next, vous voulez voir quels conseils nous donnent pour fonctionner notre organisme. Ah, ok, c'est bon. Là, allez voir les conseils. Donc, ok, mulahada, les hâtes qu'on fait le sommaire. Allez voir qui m'a dit. Allez voir les conseils, mettez le hash. Ok. Monsieur, me dire les recommandations. لا لا لا، خليوها لي كونساي، باسكو هذه تبع تبع لي كونساي تاع التريتمون. اوكي خليوها. اوكي دونك لهنا، دونك لهنا ايفيتي يا جماعه انك تكثروا ياسر من لي تيري، ايفيتي ان تعملوا ان باراغراف كبير. اوكي بصح هذو مسا دي كونساي خليوهم. دونك مادام كاينه لي كونساي، ما تيرميني فوتر لو باس لو كاد دو تي دو كافي لوسكي زون بري مومون دي روبا. هنقول الملاحظات قيمات اللي واحد يقدر يستعملها بور لا كونكلوزيون. دونك مسيو وي وي ثم نخليهم لي كونسي ما نبدلهمش. لا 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 خليهم. اي معليش. اوكي نعم لحظه.
Pour la conclusion, donc, enfin, on conclut que, enfin, on conclut directement, l'anémie est un problème. Parce que déjà, qu'est-ce que la conclusion? Ok, donc, directement, l'anémie est un problème de santé relativement fréquent et se définit par les diminutions de la qualité de quantité de globules rouges. C'est bon, ok. Il n'y a pas que la mise en place, le paragraphe. Ok, parce que le paragraphe justifié. Je veux que même que de cette maladie, c'est la carence de en fer, surtout dans les pays pauvres. Donc, la carence, c'est la faute. Vous terminez à justifier. Qui m'a fait le paragraphe de Khaïn? À la conclusion. يعني قاعد Ok. زدت على الاخر الكونكليزيون Voilà. لا يعني ملاحة هي صحيحة وشوف بك لا ميزون باج تاعها برك تعدل برك. Les ماشي références bibliographiques, donc on dit okay, vous enlevez les, ou directement références bibliographiques, ok, mais bibliographie, bibliographique, donc voilà les numéros, donc anonymes, donc soit 2005, parce que les références sont parce que nous sommes homogènes. À terminer les références, nous sommes homogènes. Donc, tu as deux trucs selon les normes. Donc, tu as l'auteur, le point, l'année entre parenthèses, tu as le titre, la maison de l'édition, tu as le numéro de page. أو هذاك كان مقال اللي زدت منه لازم يكون الانتروداكسيون يكون كيف بعضها. لا مش هذا برك او شوف لي تحت منه تاني الدكتور شانتال كولر ما جامي نكتبوا دكتور في الابري في لي ريفيرونس بيوغرافيك فهمت ما هذاك تبعد من كود ذلك كان عندك ديابوا هو نفس الشيء نفس كيما الكور كيما لو ليفر نفس يمشيو كيف بعضهم لي زارتيكل كيف كيف كل كيف بعضهم لا تيز تاع الميمو لا تيز دكتوراه ميموار تاع ماستر ولا تاع ماجستير كيف بعضهم نفس النورم اوكي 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 نحيي لا داتا دي تاني كيف كيف 18 99 هذه ما نحطوهمش دونك نحطو غير لاني برك وحدها دونك تبعي لي نورم اللي عندك في الديابو اللي عملتهم لكم في السمستر امبير او عندكم لي نورم تاع ريفيرونس امشي عليهم كما كان كي نورم هذوك شالله دونك ويبوغرافي اوكي دونك ويبوغرافي دونك ما عندي ما نهضر دونك بار نيميروتاسيون ملاحه معدوله مسيو من دونك فضلك سي دي عندك كلير كاين سيت كي جيت قاعدة نفيريفي فيه لقاه تبدلت الهضرة اللي ديناه ما اللي ديته من عنده المرة الأولى اللي اوكي دونك نحي خلاص سينو نحي سينو نحيه خلاص نحيه ولا حطيه هو جديد بعد بدل الباراجراف تاعك وما نقدرش نبدل اوكي السيت هذاك بدليها على بصح كان واحد اخر باغ اكزومبل يجي فيريفي يهز لو سيت هذاك ويلقى هيك انوتر باراجراف ما تجيش دونك لازم يلقى لو ميم باراجراف هاني كي فيريفيت نلقاها غلطت تبدلت الهضرة كل هو في سيت واحد هو سيت واحد فقط سيت واحد ايه خاطر معظمهم كل اللي في رونس إذن ديت ماشي ميموار كومبلي من تيز تاع الدكتوراه هذا ماشي ما شوف كله السيت محسوب هذاك في عاودي حط فوتو السيت الجديد اوكي دونك السيت عاودي حط له السيت الجديد هذاك والباراجراف هذاك عاودي بدليه فقط ان شاء الله ماشي دونك ان غروسو مودو دونك الميموار اللي بيان فات دونك في لاحية لا فورم دونك نعطيكم من هنا 10/10 تاعكم دونك يعطيكم الصحة بالنسبة ل ميرسي بالنسبة فقط نورمال ميرسي بوكو مسيو يا بعدك احمد دونك بالنسبة فقط دونك عاودي لي غير لي ريفيرونس بيوغرافيك فقط هذوكم كما سولو لي نورم واللي طابلو أما ذوك هذوك أكثر وحيد عاودي فهموه شيطوني فهمت في الميموار عبالي هي هما عبالي هم شوية يخلقوا مي لازم ديرهم لا باسيونس برك وعندك بالوقت عندكم ماكسيموم سيمانه ماكسيموم ان سيمانه تبعتوا لي لا فيرسيون
صحيح. إن شاء الله دوك نبعث. دونك فوالا دونك نعاود ان شاء الله فوالا دونك بات لا فيرسيون صحيحه باش نعمل عليها ريفاليواسيون ان شاء الله. دونك فوالا دونك يعطيكم الصحه. كيش ما كان دوتر كيستيون ابعثوا لي بار ايميل. اوكي معليش. اوكي مسيو برك. اوكي السلام عليكم. دونك اون فا اون كونتينيو افيك دوزيام. وي لا اقعدوا معايا انا ما نجحت في دوزيام ميموار. انا راح نروح لدوزيام ميموار. وي تفضلي. كاين برك واحد ريفيرونس كي جبت لي كوز ديت غير من ورقه واحده في كتاب نكتب غير بي مثلا خمسين هذيك صح. ايه ولا نكتب بي بي. لا لا ديك بي بي لا باج هذيك خاطر لي كوز جبتهم غير من باج واحده. اكتبي لا باج هذيك نيميرو تاع لا باج هذيك فقط. ها ميرسي بيان. يا باتكو ميرسي. Donc les autres, il n'y a pas de quoi. Y a pas de quoi. Mais je ne sais pas si les autres sont en ligne. Apparemment, ils ne sont pas en ligne. Benjaballah Haifa, Bouatia Basma, Ouloulou Selma, Ouzid Ahlam. Donc, ils sont absents apparemment. Donc je ne sais pas, donc je vais faire le mémoire sans leur présence, parce que la conférence elle est enregistrée. Donc je suis en train d'enregistrer la conférence. Donc après, à la fin de journée, je vais vous faire l'enregistrement de la vidéo. Donc je continue donc avec la deuxième, avec, deuxième mémoire. Je vais partager donc l'intégrale mon écran. Donc la deuxième mémoire, c'est pour la spécialité biochimie, les problèmes de la glande thyroïde. La base de garde, donc, elle est selon les normes, mais qu'il y a un problème de conversion entre le Word et le PDF. Donc là, الوورد الى بي دي اف تدير النسخه تدير الكتابه بالعربيه تعاودوا تكتبوها بتايمز نيو رومانس خير من تكتبوها بنوتر ستيل باسكو في تايمز نيو رومانس لا كونفرسيون من الوورد من الوورد لفير البي دي اف تكون صحيحه ما يكون فيش اخطاء. بالنسبه لو تيتر لي بروبليم دو لا غلون تيرويد دونك لي بيان دونك فيليير سيونس بيولوجيك سيونس افيك اس بيولوجيك افيك اس دونك فوز اجوتي لو اس باسكو سي بلوريال spécialité biochimie. Donc vous enlevez bien sûr vous enlevez l'encadreur donc le, parce qu'il n'y a pas un encadreur dans votre mémoire donc ici donc l'universitaire 2019-2020 donc il y a les remerciements donc les dédicaces. Ok donc après donc table des matières le sommaire. Ok donc là nous sommes table des matières. Pour le table des matières, là, on a la liste des, vous avez commencé par la liste des tableaux, et puis la liste des figures, puis la liste des abréviations. Je préfère là, terme par ordre alphabétique. C'est-à-dire la liste des abréviations, la liste des figures, puis la liste des tableaux. Ok, c'est la chronologie, mais par ordre alphabétique. Il y a un résumé, il y a un abstract, je vais résumer en anglais, abstract, ou un al-mulakhas par l'arabe, je vais le chourouf al-mulakhas. Ok, back introduction. La glande thyroïde. Chapitre 2, les hormones thyroïdiennes. Chapitre 3, les problèmes de la thyroïde. Voilà. Donc, il y en a normalement chapitre 4, le traitement de la thyroïde. Donc, là, il faut ajouter chapitre 4, traitement de la thyroïde. Donc, il y a 4 chapitres. Et puis, il y en a la conclusion.
puis on a les références biographiques qui sont numérotées. OK. Donc, la liste de tableaux. Donc, numéro, c'est pas pour que nous tableau 1, tableau 2, tableau 3, nous avons fait 1, 2, 3. Le titre et la page, donc bien fait. La liste des figures, la même chose. Nous avons tous nous figure 1, figure 2, figure 3. Donc, 1, 2, 3, 4, etc. Donc, la liste des abréviations. Donc, nous avons toujours l'abréviation de l'ordre alphabétique. Donc, voilà. Donc, كل شيء مليح هنا فقط يا جماعة هنا فو فير اتونسيون هنا شو AMT 2 زيتوال اي ان ايتوال دونك ايتوال 2 زيتوال يفو انلوفي لي زيتوال دونك خليو غير AMT ان ار اوكي ونعاود نقول ان لي زابريفياسيون اللي معروفين سبار نعاود نكتبوهم اوكي كيما الكا بلوس بوتاسيوم معروف الميليغرام كيف كيف الميليغرام مش كيما هكا الميليغرام سافاك مينيسكول دونك نحيوه خلاص ميليغرام نحيو المليليتر كامل نحيو المينيوت كامله دونك هادو كل معروفين سبا نكتبوهم باش ما نعاودوش الصوديوم كيف كيف انا بلوس لا ميم شوز دونك لي ريزومي لهنا لو ريزومي اون فرونسي ما يكونش سونتري اوكي لهنا لازم يكون دونك جوستيفيي دونك لا تيوريد اذا موديل دو لا غروند دونك هضروا على لا تيوريد بي فوز افي Donc, mentionner l'anomalie qui touche ou les maladies qui touchent la thyroïde. Et vous avez mentionné l'objectif de votre travail, c'est l'étude des problèmes de la glande thyroïde. Donc, là, on a mis l'objectif, je résumé. Je vais mettre une introduction. Je résumé, mais je fais l'objectif. Résumé, c'est un résumé dans les trois chapitres. Ok, dans les chapitres, tu as fait résumé. C'est-à-dire comme une petite définition de la thyroïde, les différentes anomalies de la maladie qui touche la thyroïde et traitement. Les trois cas, les trois points, ils sont dans le résumé. C'est l'objectif, mais tu as le résumé. Ok, tu as l'objectif, tu as l'introduction. Donc, l'abstract, donc en anglais, donc c'était une chose à tenir. Le résumé, ils sont dans les mots-clés. L'abstract, donc keywords. Ok? دونك تحطوا كي ووردز لا تراديكسيون هي ملاحه تاعكم تاع الابستراكت الملخص كيف كيف نحطوا الكلمات المفتاحيه في اخر الملخص اوكي نعاود نقول انا ريزومي هو عباره عن الملخص تاع الريزومي نتاع انا بيرسيو على لي تروا شابيتر اللي تهضروهم ما نحطوش الهدف ما نحطوش لوبجيكتيف اوكي في ريزومي ونزيدو لهم الكلمات المفتاحيه Donc l'introduction, donc vous avez mentionné donc l'introduction donc les différentes définitions de la définition de la thyroïde, la synthèse des hormones, la sécrétion des hormones thyroïdes. Là, voilà. Donc là, le but du travail est de combattre le colon. C'est bon, ça. Là, c'est Donc on passe au chapitre 1. Je préfère comme terme les interpages. Les interpages entre l'introduction et chapitre 1. Entre chapitre 1 et 2, entre 2 et 3, entre 3 et la conclusion, entre la conclusion et référence biographique, les interpages film, le mémoire bien aéré. Donc, là, on a mis les références biographiques par numéro, donc à chaque animation, il y a par numéro. Donc, l'anatomie, situation générale, donc la figure 1. Très bien. هنا برك فقط لهنا شوف ديك المكتوبه في غرون هنا il faut la mentionner في le paragraphe il faut mentionner la figure 1 في le paragraphe la morphologie figure 2 كيف كيف نكتبوا لهنا figure 2 اوكي donc morphologie de la thyroïde بعد كده عندنا les vaisseaux et les vaisseaux et nerves donc tout ça clair simple les paragraphes les par je n'aoud un mossi un paragraphe je me connais que justifié ok figure 3
فيجر 4، دونك فيجر درو ال 4 تحطهم في الباراجراف حتى هما، باش الواحد يقدر يعرف البلاصمة تاعهم. هنايا فهمتش حاجة، نعطيكم لي نيميروتاسيون هنايا بار نومبر، نحيو لي نيميروتاسيون يا جماعة بار بلي شيف الرومان. هادي سي ان ليفي، اوكي سي ان ليفي. من بعد دونك اون كونتينيو، دونك قلنا لي شيفر ما يتنحى وخلوها لي شيفر اون عرب. بعديك عندنا لو شابيتر 2، شوفوا لهنا سي بور سا قلت لكم تزيدوا الزيندر باج، باسكو ما بين شابيتر 1، باسكو لهنا دخل ديريكتومون في شابيتر 2، لكن ما قريتش لونتيت ما كنتش عابريني في شابيتر 2. دونك لهنا سي بور سا يلفو حطوا الانتر باج وتخليوا لي زونتي تاعكم. دونك اليود، دونك لهنا نحيو الشيفر، الشيفر روما هذا اوكي، رقم واحد ديريكتومون، رقم واحد اليود، بعديك واحد واحد ديفينيسيون. اوكي سي كلير. دونك طابلو دو سي بون، لي طابلو ملاح. لو سيكل دو ليوت لهنا، ولا لو سيكل دو ليوت حطيتيوه ماجيسكول، دونك يرجع كله مينيسكول ابار لو سي، هذاك اول حرف يكون ماجيسكول. اوكي دونك هنا لي ديفيرونس سو تيتر، ايفيتيو لي ايفيتي يا جماعه لي تيتر باللي لاتر هنا، لكن باسكو هنا سي تريز امبورطون، هنا قاعدين تهضروا على قاعدين تهضروا على لو سيكل دو ليود. دونك ولا دونك لهنا جو بريفير ما تعملوش ا، تعملوا باغ اكزومبل هنايا كيما هنا بديتيو بالكات، تعملوا كات 1 هنا، كات 1 كات 2 كات 3 اوكي، تعملوا دي سو تيتر تحطهم في السومير تاني، وكات 4 كات بوان 4 كيف كيف ليميناسيون. واضح، تعاودوا لو نيميرو، نحيو لي شيفر روما لي زورمون تيرويديان، بعد كده لو سوكاج ليبيراسيون دي زورمون اوكي. هنا لا ميم شوز يا جماعة، كيف كيف في عندنا نعملو دو نحيو هادية باردون مالا، دونك خليوه دو لهنا، ديك تبو دو ان دو دو لي فيكور سون بيان بريزونتي، لي بروتين دو ترانسبور لي ريسيبتور واضح، le mode d'action des hormones thyroïdiennes, la régulation des fonctions thyroïdiennes. Ok, donc là, il y a les titres qui sont concentrés. On a les titres sous la figure, ils sont concentrés. Ou les titres qui sont sous le tableau, ils sont concentrés. L'action physiologique. Imaginez le chapitre 2. Donc tout ça donc il est bien fait. Donc les titres mlah. Donc le chapitre 3. Donc là on est dans le chapitre 3. Là on est kif kif interpage. Back on va faire les différences effectives symptômes. L'hypothyroïdie. Donc on a les symptômes taha. La pathologie morphologique, la coéquatre. اوكي دونك هذا كلش مليح، دونك لهنايا يفو سلمون كيما قلت لكم فيريفيو لا نيميروتاسيون تاع لي تيتر. اوكي دونك لهنا يفو ايفيتي داني دو بوزي لا كيستيون، حطو سا اون كيستيون في الميموار، دونك ديريكتومون دكتبو باغ اكزومبل ليو دو كونسلتاسيون، ولا اوكي مش لو دو كونسيداسيون، نكتبو نحيو خلاص نحيو باراغراف دوما باسكو سي ان بو ميديكال. اوكي لا تيرويتيد نوتر مالادي بيكوز اوف لي فاكتور لي سيمبتوم لي كونسير كوزي ميكانيزم سيمبتوم، دوك نحافظوا على نفس لي تيتر بور شاك مالادي.
l'échographie, la scintigraphie thyroïdienne. Elle coûte très cher le café, le traitement de la thyroïdie. Je préfère, parce que là, comme le titre, les problèmes de la thyroïde. Ça m'activité le traitement. Emma, tu as le chapitre 4, vous faites le traitement. Ou Emma, tu as le titre du chapitre 3, ou tu as les problèmes de la thyroïde et traitement. Ok, ou les maladies thyroïdiennes et traitement. Ok, je préfère, j'opte pour le titre Fakat à chapitre 3. Donc, l'année qui nous connaît un tableau, donc un tableau, ou tableau à d'autres fait la deuxième page, ou le même tableau fait la deuxième page, Maxoum. L'année, nous avons un titre, nous avons suite tableau. Ok, nous avons un titre, nous avons suite tableau 3. On a deux points. L'année, nous avons suite tableau 3, on a deux points. Parce que tableau 1 est Maxoum. Deux pages. La troisième page kif kif tableau 3 2 points. OK. Conclusion, interpage, la conclusion. Donc la conclusion, donc à la thyroïde, le problème thyroïdien, l'évolution des techniques diagnostiques donc pour combattre ces maladies thyroïdiennes, et on a vos recommandations. Et aux consultations d'un médecin est importante avant que le dysfonctionnement conduise à des complications plus graves. Plusieurs options thérapeutiques contre les problèmes de la thyroïde sont également en cours d'étude. Très bien. Hada, conclusion, mlaha, wadha. Donc, elle est claire. Pour les références biographiques, je préfère, comme tu as dit, webographie, c'est des sites d'Internet. Tu as dit, tu as dit, webographie. Ou هذه تسميها ريفيرونس بيوغرافيك ولازم يكونوا كلها هوموجين واضح واضح دونك لهنا اللي هوموجين دونك تري بيان اوكي لهنا كيف شفت عاودوا ترجعوا لسيت انترنت كما قلت لكم حطوا لسيت تاعكم كل بار اوردر دو نيميرو في ويبوغرافي ولي زارتيكل ولي ليفر تحطوه في ريفيرونس بيبليوغرافيك ويكونوا هوموجين تبعوا لي نورم لا تتركوا في لو ديابو تاعكم في لو ديابو تاع ميثودولوجي دو ريشيرش اللي قريناه في السمستر امبير دونك فوالا ان جينيرال اللي بيان في سولمون كما قلت لكم نحيو عاودوا لا نيميرو داسيون تاع لي تيتر لي سو تيتر نحيو لي شيفر اون رومان اكتبوا لي شيفر نورمال عادي اون عرب عملوا لي زانتر باج تاعكم النقطه الثالثه انكم تعملوا لي ريفيرونس تاعكم تاع لي سيت وحدهم وبوغرافي وتعملوا لي ريفيرونس الاخرين كوم ريفيرونس بيوغرافيك تاع لي زارتيكل اي تاع لي ليفر فقط دونك يعطيكم الصحه دونك افون دو تيرميني دونك بعثوا لي لا فيرسيون الكترونيك لو بلو تو بوسيبل Donc, version PDF, je vais faire l'évaluation, bien sûr, la version corrigée, bien sûr. Je vais faire l'évaluation de notes. L'évaluation de notes. Donc, pour les. Pour l'enregistrement, donc la fin de journée, je vais faire l'enregistrement. Surtout les gens qui les mahadrouch pour le lion. Donc, ils gagnent l'enregistrement, ils tapent les mulahadat, ils tapent. الاسئله تبع الملاحظات يبعثوا لي دي كيسيون تاعهم في يبعثوا لي كيسيون تاعهم في الايميل تاعي الايميل تاعي بروفيسيونيل اللي تعرفوه اوكي دونك ميرسي بوكو شوف سوا دونك اون بون جورني دونك هذيك صح احمد كي كنت معنا دونك بارك الله فيك وي مسيو سلام سي بون احمد سي ديكلير احمد واضح وي مسيو وي بارك الله فيك